Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen uwch 12 cwestiwn 7 a haen canol cwestiwn 17. Siapau cyflun. Y cwestiwn sydd gyda ni. Cwestiwn 7. Mae diagramau isod yn dangos 2 siap cyflun, similar shapes, A, B, C, D a P, Q, R, S. Nid yw'r diagramau wedi'u lluniadu'r raddfa, a cyfrifwch beth yw gwerth X nawn ni hwnna i ddechrau. Felly siapau cyflun. Beth mae siapau cyflun yn golygu? Wel, mae un yn helaethiad o'r llall, a'r llall yn helaethiad negatif neu lleihad o'r un mawr, ond helaethiad i ni'n galw y ddau. Felly o un i'r llall, maen nhw yr un siap ond gwahanol meintiau. Golygu'r hyn bod bob llinell yn cael ei mestyn neu lleihau mewn cyfrannedd a'i gilydd, y ffactor graddfa, am yr un ffactor graddfa gyda bob llinell sy'n gyfatebol i'w gilydd. Gallwn darganfod y ffactor graddfa wrth weld beth yw cyfrannedd 2 ochr gyfatebol, rhaid ni'n gwybod. Enghraifft, helaethu o A, B, C, D i P, Q, R, S gallwn darganfod y ffactor graddfa wrth gyfrifo PQ rhannu gyda AB. Ni'n gwybod maint y ddau linell yna, felly ni'n gallu rannu nhw i gael y ffactor graddfa. Ni angen y gwerth X felly. Wrth helaethu A, B, C, D i PQ, R, S, ni angen cyfrifo PQ rannu AB, fel yn y sleid ola. Rhaid i bob cyfrannedd arall o'r ochrau fod yn hafel i hyn. Ni angen X, felly yr ochr sy'n cyfateb i X yw 3.2. Felly SP rhannu gyda 2 D i A, X ni angen, felly ni'n mynd i ddechrau gyda X, rhannu dy A yn hafel i QP neu PQ rannu dy'r 5.6 AB. Felly dechrau dy'r un mawr, yr ochr cyfatebol ar yr un bach, a'r rai ni'n gwybod ar yr un mawr gyda'r un bach. Felly neu siwr bod ni'n neud nhw yn y drefn cywir. Dod i gwerthoedd mewn, a ni'n cael X rannu 3.2 yn hafel i 8.4 rannu 5.6. Lluosi dy 3.2, y ddau ochr, a ni'n cael bod X yn hafel i 8.4, lluosi 3.2, rannu 5.6, a ni'n cael 4.8 ar gyfer X centimetr, cofiwch. Ffordd arall gallech chi fod yn gwneud hwn, wrth gwrs byddai nid cymharu nhw o'r ddoi siap, ond cymharu nhw yn yr un siap. Felly SP gyda PQ. Felly SP gyda PQ a DA neu AD gyda AB. Dyle fod yr un cymareb, felly os ydych chi'n gallu meddwl, os ydych chi'n gallu llosi'r ddau ochr neu rannu'r ddau ochr gyda PQ a llosi'r ddau ochr DA, dylen ni gael y cymharebau yma. Felly ni'n gallu cymharu, cael yr un cymhareb o'r ddau ochr sy'n cyfateb i'w gilydd yn y gwahanol siapau sy'n cyflun. Mae hwn dim ond yn gweithio os nhw'n cyflun. Felly SP rannu 8.4 yn hafel i 3.2 rannu 5.6. Yr X ni angen, felly o'n i wedi dechrau gyda'r SP. Lluosi'r ddau ochr da 8.4 a ni'n cael X yn hafel i 3.2 lluosi 8.4 rannu 5.6. Gwmws rhywun peth a oedd dynnu'r tro diwetha. Felly chi'n gallu gweld naillai yr ochrau cyfatebol o'r gwahanol siapau cyflun, neu yr ochrau cyfatebol o fewn yr un siap yn gallu helpu chi. Nawr ni angen y gwerth Y. Felly mae'r gwerth Y yn y diagram bach, a eto ni angen nawr AB rannu PQ ar gyfer y ffactor graddfa. Y bach rannu dy'r mawr. Ni angen y bach Y rhannu dy'r mawr RQ a
bydd pob cyfrannydd arall fod yn hafel i'r ddoi ni'n gwybod. Felly, BC yw rhannu dy QR, yn hafel i y ddau ni'n gwybod, felly ni'n bach a by rhannu dy'r un mawr, PQ. Dod y gwerthoedd mewn, ni'n cael rannu dy 6.3, yn hafel i 5.6, rannu 8.4, llos i top y gwyl yn ag e ddau ochr gyda 6.3, i gael gwared ar 6.3 o dan yr Rheina'n canslo, a ni'n cael yn hafel i 5.6, llos i 6.3, rhannu dy 8.4. A ni'n cael yr ateb 4.2 centimetr ar gyfer Rhan C. Esboniwch yn glir pam nid yw'r gosodiad canlynol yn gallu bod yn wir. Hyd CD yw 3.9 a hyd S yw 6.5. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio eto y cyfrannedd yr ddau ochr ni'n gwybod. A felly, ni angen dim ots paw i ni'n dechrau gyda, ond maen nhw wedi dechrau gyda PQ dros AB. Felly, rhaid pob cyfrannedd arall o'r ochrau fod yn hafel i hyn, a ni'n mynd i gyfrifo S rhannu dy CD i weld os dwi'n hafel i'r un cyfrannedd a PQ rannu gyda AB. Felly PQ rannu dy AB oedd 8.4, rannu dy 5.6, rheina roi ni 1.5. Cyfrifo'r ddau arall, yn yr un, y mawr rannu dy'r bach, felly mawr rannu dy'r bach, felly RS rannu CD, ni'n dod i nhw mewn collnods fyna, felly 6.5 rannu dy 3.9 ydy'r un yn hafel i 1.5, a ni'n cael 1.666 sydd ddim yn hafel. Felly, dyn nhw ddim yn hafel iddi gilydd, felly nid yw'r gosodiad yn wir. Mae'n bwysig bod chi'n gosod hwnna ar y diwedd i weid bod chi wedi dangos yn glir. Deunydd bonus. Ffactor graddfa ar gyfer arwynebedd. Rhaid gofyn bod chi'n cael cwestiwn sy'n gofyn am y ffactor graddfa arwynebedd. Gellir darganfod y ffactor graddfa ar gyfer yr arwynebedd o sgwario'r ffactor graddfa neu'r ffactor graddfa llinol, ffactor graddfa ar gyfer y llinellau. Felly, cawn ffactor graddfa llinell wedi sgwario yn hafel i'r ffactor graddfa arwynebedd, neu'r ffordd o gwmpas. Mae ail isradd y ffactor graddfa arwynebedd yn hafel i'r ffactor graddfa llinell. Enghraifft gyda ni fan hyn, doi trapesium, mae ABCD ac AEFG yn drapesiumau cyflun, yr un siap. Mae gan trapesium AEFG arwynebedd 36 cm sgwar. Cyfrifwch y rhanbarth sydd wedi ei lliwio. Wel, wedi ei lliwio yw'r un fawr tynnu'r un fach. Felly meddwl beth sy'n digwydd. Mae gennym dau par o ochrau, un par o ochrau, cyfatebol ar y ddau trapesium ni'n gwybod. Felly mae 18 a 12 ni'n gwybod. Felly'n cyfrifo'r ffactor graddfa llinol o'r ddau ochr yma, a wedyn gallwn gyfrifo'r ffactor graddfa arwynebedd o hyn a ddefnyddio hwnnw i gyfrifo arwynebedd ABCD, y trapesium fawr. Wedyn, tynnu'r arwynebedd AEFG oddi wrth yr arwynebedd ABCD i ddarganfod y rhanbarth, arwynebedd y rhanbarth sydd wedi lliwio. Felly, dyna'r ddau ni'n gwybod. Felly'r ffactor graddfa llinol yw BC rannu dy EF, sy'n rhoi ni 18 rannu dy 12, sy'n rhoi 1.5. So 1.5 yn mynd o 1 o'r un fach i'r un fawr. Felly'r ffactor graddfa arwynebedd, bydd hwnna wedi sgwario. Yn gallu ni wedi gadael fel ffracsiwn 3/2. Ffactor graddfa arwynebedd yn mynd i fod 1.5 di sgwario sy'n 2.25. Felly arwynebedd ABCD yw 36, sef
arwynebedd yr un bach, lluosid y 2.25 sy'n rhoi i ni 81. Felly arwynebedd y trapesium fawr yw 81, ni angen y rhanbarth sydd wedi lliwio, tynnu y 36 oddi wrth o'r 81, a ni'n cael 45 centimetr sgwar. Ar gyfer ffactor graddfa cyfaint, gellir darganfod hwn wrth giwbio y ffactor graddfa llinol. Ni'n ciwbo achos ni mewn 3 dimensiwn, hyd, lled ac uchder. Rhywun peth oedd yr arwynebedd yn hyd a lled, oedd angen sgwario y llinellau, ffactor graddfa llinell. Yma mae rhaid ciwbo y ffactor graddfa llinol. Felly, i ni'n cael ffactor graddfa llinol wedi ciwbo yw'r ffactor graddfa ar gyfer y cyfaint. A trydydd isradd y ffactor graddfa cyfaint yn rhoi'r ffactor graddfa llinol i ni. Mae gen i ni gwestiwn yma, dangos y 2 lestr cyflun, yr un siap, A B, yn y diagram. Mae gan A gyfaint o 264 cm3. A mae gan B gyfaint o 891 cm3. Arwynebedd ar wyneb, so felly arwynebedd y tu fas, B yw 459 cm². Cyfrifwch arwynebedd ar wyneb A. Felly, meddwl, i ddarganfod arwynebedd ar wyneb A, rydym angen y ffactor graddfa ar gyfer yr arwynebedd. Ni'n gwybod cyfaint y 2 lestr, felly'n gallwn ni gyfrifog ffactor graddfa ar gyfer y cyfaint o'r 2 yma, a wedyn cyfrifo y ffactor graddfa llinol, ac mae rhaid ni ddod nôl i'r llinol o hyn. A wedyn, gallwn gyfrifo'r ffactor graddfa arwynebedd a'i ddefnyddio i gyfrifo'r arwynebedd arwyneb llestr A. Felly, ffactor graddfa cyfaint ar gyfer y 2, oedd 1 yn 264, 1 yn 891, cymharu nhw i ddechrau a ni'n cael, sy'n mot pa drefn chi'n neud, dwi'n meddwl bod chi'n cadw yr un system. Felly 264 rannu 891 yn rhoi 8 dros 27 i ni. Felly llia dros y fwyaf yn rhoi 8 dros 27. Felly ni angen y ffactor graddfa llinol, i ni'n gallu cymeryd trydydd isradd hwnna, mae hwnna'n eitha rwydd, yn rhoi 2 wrth 3 i ni. Felly 2 wrth 3 yw'r ffactor graddfa llinol. Ni nawr angen ffactor graddfa arwynebedd, felly sgwario hwnna, sy'n rhoi 4 wrth 9 i ni. Felly ni'n gwybod arwynebedd arwyneb B, na pam cymerwn ni'r lluau yn gyntach, ond na beth ni angen darganfod. Felly arwynebedd arwyneb A yw 4 nawfed arwynebedd arwyneb B, sef 459, sy'n rhoi ni 204 centimetr sgwar. Felly mae hwn, y deunydd bonus yma, yn rhoi ffordd i chi o fynd o'r ffactor graddfa llinol i darganfod arwynebedd a cyfaint.